Hian, Prif Weithredwr Mudiad Meithrin ydw i. Dwi'n siŵr eich bod chi'n ymwybodol bod yna lawer o bethau ar y gweill dros y misoedd nesaf. Felly dyma neges dros fideo sydyn i'ch atgoffa chi o ambell i beth. Ar y cyntaf o Fai, mae dyddiad cau enwebu ar gyfer gwobra Mudiad Meithrin. Wnaethon ni arbrofi efo'r gwobra yma am y tro cyntaf flwyddyn diwetha, ac eleni eto mae yna gyfle i unrhyw un ble bynnag y bont yn y byd i enwebu Cylch Meithrin am un o nifer o wobre gwahanol. Mae yna sawl categori megis y cylch gorau, yr arweinydd, defnydd o dewin a dotsi, ardal tu allan, cynhwysiant, ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly, yr hyn sydd yn bwysig ydy i chi fynd i wefan Mudiad Meithrin, www.meithrin.cymru/enwebu, a mae'r holl fanylion angenrheidiol yn fanno ar gyfer y seremoni. Felly cofiwch, enwebwch y cylch os ydych chi'n gwerthfawrogi y gwaith maen nhw yn ei wneud. Rwan, prin bod unrhyw un sy'n ymwneud â Chylch Meithrin yn gallu osgoi y ffaith ein bod ni yn cynnal parti pyjamas mwyaf y byd ar y 9fed o Fai. Y syniad yn fras ydy yn bod ni'n annog pob Cylch Meithrin, pob Cylch tu a fi, pob Meithrin a fydd, grŵp Cymraeg i blant, yn wir unrhyw un sy'n dymuno cymryd rhan yn y parti pyjamas i wisgo'i pyjamas am y dydd a chyfrannu punt am y fraint i'w Cylch Meithrin lleol. Rwan mae yna neges fwy dwys tu ôl i hyn, sef tanlinellu pwysigrwydd, chwarae, darllen, cysgu i'r plentyn bach, sydd i gyd yn weithgareddau wrth gwrs sydd yn bwysig i flynyddoedd cynnar y plentyn ac felly i'r Cylch Meithrin. Ond, da ni hefyd yn gobeithio cael lot fawr o hwyl ar y diwrnod. Os yn rhaid chi gael unrhyw pyjamas arbennig, mae unrhyw pyjamas yn iawn. Felly cofiwch gefnogi parti pyjamas mwyaf y byd ar y 9fed o Fai os gwelwch yn dda. Yn drydydd, dwi'n siŵr mae yna nifer fawr ohonoch chi wedi derbyn eich copi'n barod o gylchgrawn gwyl dewin a doti sydd yn wirioneddol ffantastig. Ac fel mae Clawr yn deud, eleni, Martin Geraint fydd yn arwain gwyl dewin a doti. Mae'r holl ddyddiadau ar gael ar-lein. Mae hi'n sioe deithiol fel arfer yn ymweld â nifer fawr o leoliadau gwahanol dros Gymru. Mae modd i chi archebu tocynna drwy eich swyddog cefnogi lleol, ac eto mae'r manylion i gyd ar wefan Mudiad Meithrin. Rwan ta, y peth ola sydd yn cyd-fynd efo'n gwaith ni ar y cyd gyda'r ganolfan dysgu Cymraeg newydd ydy holiadur i rieni, holiadur ynglyn â'i anghenion nhw pan mae'n dod i gefnogaeth i ddysgu Cymraeg, i gyflwyno'r Cymraeg i'w plant yn y cartre. Mae yna holiadur ar-lein, eto'n wefan Mudiad Meithrin, www.meithrin.cymru, holiadur teuluoedd, fe'n dweud hynna eto, www.meithrin.cymru/holiadur-teuluoedd. Mae yna gyfle i chi ennill campynt am lenwi'r holiadur, ac mi fydd ar wybodaeth yn yr holiadur yna'n cael ei ddefnyddio mwyn cynllunio'n well arlwy y ganolfan ar gyfer y sawl sydd yn dymuno dysgu Cymraeg yn y cartre, dysgu Cymraeg fel teulu, a hefyd gefnogi caffael iaith y plentyn yn y cartre. Felly dwi'n meddwl bod hynna'n ddigon gen i am heddiw. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich holl waith caled yn eich cylchoedd ledled Cymru, a gobeithio byddwch chi'n ymuno efo ni yn yr holl weithgareddau cyffrous sydd i ddod dros y deuddis nesaf. Hwyl!